Saglie, saglie cu sta sporta china d'aje a sola. 'A matina 'mmiezzo ll'aria. Bella vasca ancora. Ma va, sì, io sto aspettando che chesta vas me ne cola, no? N'aggia schiattà 'ncopp' 'e fresella che sto aspettando. Ma mo non è ancora tempo di metterle sulle freselle. Vulite sapè, vulite vedè che sto preparanno? Perché no, ve lo faccio vedere perché lo sapete già che come faccio ne sape fa nisciuno. Mm? Ah? Ha detto qualcosa? Non vi sento. Mm? Ha detto qualcosa? Scusate, eh. Si nun saglie scinne tu sta roba nun 'a vinne sola. Questo qua è fatto con i pomodorini bruciati, eh? Una delizia. 'A matina 'mmiezzo ll'aria. Ma che ce sta meglio 'e ll'Italia? M' 'o vulite dicere a me, neh? Sapimmo fa sti ccose. Chiste se mettono là cu chelle cremine. Crema 'a là, crema 'a ccà. Ma quando mai hanno capito 'e magnà chiste? Neh, ma quando maje? Mm? Vonno fa vedè 'a cucina francese, nuje simmo accussì, nuje simmo accullì. Ma per piacere, ma per piacere. Viva l'Italia! Mm? Siente, sì, siente comme squacquarea, siente. Eh? 'O siente comme squacquarea o no? Siente, sì. 'O siente o no? Eh? 'O siente comme squacquarea? Voilà! M'aggio detto tutte cose.